Yisu temeim salem abener. Tanep Amos tapu 3 nungi temulung mepetet külemi jajalima ta asen taküm liba liru, aser Tsüngremi mulungba iba ana tetsüngda metemdanga shisadangtsü ojang kar lemsateper. Ni amanger na Tsüngrem den jajatsü jangraba taküm ka. Iba yongji, nai Tsüngrem o jembibatem jangra pangra angar, Tsüngremi na moshia moajangma ta ni sarasademtsür. Amos sendak, nüburtemi ochi sendoka toktsür, Tsüngrem nungi pilaba yong. Takar aser sensaker tsüngda ochi mashi agi tepela onsara atokdaktsüba yong. Amos ainkari ochi mashi anema shin. Amos ainkar ya Yihuda yimli nungi saka Israel yimli nung tua pai shin o jembi. Tsüngremji ochi Tsüngrem lir. Aser pa mulung lemtet Tsüngrem asünung, nüburtemi mojungi liaka, parnok temenen yong, temerenshi yokbaja, parnok nem memetetdaktsüibo meyok. Israel aser Yihuda yimli nung aliba nüburtemji Tsüngremi shimtetba kin, saka parnok menen yong o bendangba arutsü metetdaktsü. Aser Amosi Israel anema shiner külen küm 30 shi sülen Assyria yimakertem arua Israel tepok daki bener ao. Tukong 1 nungji asenoki wanabang, O Israel nunger, ta Amosi jembiba angur. Saka Yihuda yimlija yangji jenbo mali, kechiyong Amosi shinbaji Ijip lima nungi anitetba kidong ajunga anema ta jembiba asenoki angur. Amaba purtem temenen ta temerenshi nungi shinga jenbo mali. Asenok Yisu sentsü agi alangzükba purtem. Saka aseni benshiba temenenji menangzükra, aser aseni benshiba temenentemji metoktsüra, iba temerenshiji pai toktsü makok. Aser tukong 2 nungji yamai shia lir, alima kidong ajak yutsür ni nenok dang metet, aser anebalu, anungji nenok tai temenen ajak ni semdangtsü ta shia angur. Iba tukong nung ni nenok dang metet ta shia alibaji, kanga temeim tesendaktep intimate relationship indang ashiba lir. Apuani metemba tesendaktep oshi amshia lir. Alima kintem rongnungi Israelji pa meyong nüburtem asütsü shim, Tsüngremi Israel den tesendaktep tezüngzüktepba yanglu, aser kinungpoi pei kinungtsü metetba ama Tsüngremi Israelji metet. Ajina saka Israeli temenen benshiba yong merenshitsü ta ashiba angur. Yisu Khrista ajanga arogo den tesendaktep tezüngzüktep yanglu. Khristaji kimsang aser arogoji kimla. Khristai arogoji jungjunga metet aser anebalur. Pei kinungpoi pei kinungtsü jungjunga metetba ama, la tashi mai mokmin ajak metet. La mulungjangji aiben kinungpo den mali, ilen ileni aobaja pai metet. La takinaba aser lai jangraba ajak metet. Saka kinungpoi la kanga anebalua meimba ama, Tsüngremi asenok jungjunga metet aser pai asenok meimer aser anebalur. Saka amangba purtem, aseni benshiba tai temenen anema merenshitsü ta ashiba angur. Tsüngremi ainker Hosea dang nüktapangtatsür Gomer den kibong akümtsü ashi. Ainker kati nüktapangtatsür ka den kibong akümtsü ya bilemdangra, shi azü mulung sentsü agibo menangzüktet. Saka Tsüngremi Hosea dang ashiba ama ta shianga, aser la den kibong aküm. Tanur asem süsem. Saka la mulungjang pei kidang maliasü. La mulungjang kinungpo den maliasü. Kechiyong la dak nüktapangtaba mulung sentsü liasü. Anungji kobinbili pei kinungpo toktsür oa tok. Aser tangar tebur den nüktapangta ali. Saka Tsüngremi Hosea dang pei kinungtsü Gomerji alizüktsü ashi, aser kidangi tanaben anioka kasa temeim agi meimtsü ashi. Amaba purtem Tsüngremji Hosea, aser Gomerji asenok temenen ta jenjangji kanga dang tulu, ibaji tasüba. Hoseai Gomer, taribi sekel 15, aser barley tsük, homer 1 aser 8 dang agi alizükba ama, asenok Yisu Khrista sentitsü agi alangzük. Amaba purtem Gomer alangzükba ama, Yisu Khristai asenok alangzük. Saka asenoki maneni pa nungi pela aor. Asenok Tsüngrem nungi pelaba asoshi, asenok dangi temerenshi arutsü. Saka asenok nem memetetdaktsü iba temerenshi marudaktsür asünung, Tsüngrem terasaba asenok dangi marudang, asenok taküm kibong lokti arogo yimden aser asen lima yanglushitsü atema iba osang sangoktsü. Amangba purtem, Amos tapu 3 tukong 4 nungi asenoki zünga arurabang, yangji yamai shia lir. Arem nung tetepsetsü shiruru makata, moloksongtsü arasü. Moloksongtsü pongtoi pa lungki nung langka bena arua melira asatsü asü. Pei asoshi ali nung sang süa mali nung, ozüji sang nung aputsü asü. Sang nung kecha mapu nung ali nungi sangji choka atutsü asü. Yimti nung jangtsü apura nisungtem matentener nung, yimti ka nung tamajung ka atalokra aji Kibuba inyakba masü nung, atangji Kibuba Tsüngremi pei tenzüker ainkartem dang pei mapa jungkai adoka mesayui pai kecha minyaktsü. Moloksongtsü arogo shibai metsübutsü. Kibuba Tsüngremi jembiogo, shibai shin o mejembi litet. Ainkari jembibaji odang jembi masü. Saka Tsüngremi jembiba yong jembir. Tang shisadanga asenok ajak pei mulungjang ken reprangdanga. Asen mulungjang taroktiba nungji, Tsüngremi mulung lemtettsüsa asenok dak aliasü mali. Tsüngremi mulung pa ama asenok liteter asü meliteter. Tsüngremer tejembibaji asenoki züba züba magili, moloksongtsü aruloktsüdang, arem shiruru ajak tsübur. Saka tiyanglur Tsüngremi jembiba angashir asenokbo hao ta mali lidima. Majung ta metet, meshidak ta metet, tim asü ta metet, saka züba züba toktsüba ya, pei sasa süsüta asüba den saku lir. Asen Naga nunger temenen mapatem jateta adokba ya koda. COVID-19 ajanga asen jala jabasotem pai kati pei kidangi shilangogo. Parnok asoshi asenoki kechi inyaktsü. Asenok aki ama maneni ochi mashi inyaka dang alitsü asü, mesüra asen lima yanglushiba asen teshi mapa ka inyaktsü. Amosi shinbaji takar aser sensaker tsüngda ochi mashi agi tepela tulu adokdaktsüba anema jembi. Ni takar anema jembi masü. Saka shirnoki pei meyong masüba rongsen ochi mashi agi agir. Aser COVID-19 agi meimchir ajunga asak tema timtemdaktsüba mapang, shirnoki iba COVID-19 indang rongsen ochi mashi agir iba temenen temerenshi marui malitsü. Ochiji pei bilemba agi melener aliba putu ka nung asenok alir. Nai nisung tepseta nüktakana masü takok. Saka Tsüngrem o ashiba ama masü. Saka Naga nunger yimya ama, Naga nunger sorkar aser lokti ochi mashiba yimya ama aliba Christiantemji asenok süra, asenok Tsüngrem den jajaba taküm ka masü ta asenoki meteti. Tukong 3 nungji yamai shia lir, temulung moputepra nisung ana külemi jajatsü asü. Asenok dang Tsüngremi iba tasüngdangbaji asenok nem agütsür. Asenok Tsüngrem den mejajatetbaji Tsüngremi mulungba ama asenoki melitetba ajanga lir. Tsüngremi asenok toktsür aor masü. Saka Gomeri pei kinungpo Hosea toktsür tangar tebur dangi aoba ama, asenoki Tsüngrem toktsür pei shi jangraba dangi aor. Tsüngremji temeshi, ochi, mulung lemtet, temeim, taochi agi sünga aliba, yimli bilem, tatasaba Tsüngrem. Pai kodanga pa tezüngzüktepba merakser. Tsüngremji ochi, Saka asenok ochi mashiba agi pa den mulung putepa meliteter. Paji temeshi, saka asenok memeshiba watidak aliba agi pa den mulung putepa meliteter. Paji tesangwa, saka asenoki amang mapatem meimba agi pa den mulung putepa meliteter. Amangba purtem, meimchir abuani tesendaktep, raksaba kuli aika rongnung agi ni ojang ka ana, iba nungjagi agiteta atishia yamai shiner. Aser mezüngbubaji Tsüngrem, aser asenok tsüngda tongtepratep nung tazüngla adokdaktsüba communication gap ajanga mulung meputepi akümer ta ni shiner. Tongtepratep melira kati ka bilemba aser takinaba memeteter. Yamaji amangba purtem sarasademba yimya ka dang kümdaktsüba agi, Laishiba zünga pa den sensaka asüba maliba agi, taküm telemtetba kecha nunga Tsüngrem dang asüngdanger telemtetba makir. Saka asen teinyaktsü kechi lir itemji inyaktsü, telemtetba jungjunga agir külendang Tsüngrem dang yariang ta yimya sarasademba agi, Tsüngrem den tembar tesendaktep masü, saka mishi metsür tesendaktep kümdaktsüba ajanga Tsüngrem nungi asenok pelar. Tsüngrem den mulung putepa melitetbaji ibaji lir. Tembar o tembar na mulung ajema putepa, ajurtepa, sensaktsüma alir, saka mishi metsür den yamaji malir. Tsüngremibo asenok metet, saka asenokibo pa memetet. Tangari sayuba Yisu, tangari ashiba Yisu, kaket nung azüngba Yisu dang metet, saka taküm nung chichiba Yisu ajuruba mali. Anungji asenoki pa mulungjang memetet. Karbo Khristan akümba kulija, tai tangatetba agi Khristan akümba lir nung koda. Tanabuba nung, tesendaktep takang kümdaktsütsü asoshi memerangba ajanga mulung putepa malir. Tsüngrem den tesendaktep shitak mali ta nai metet, saka nai odang züza toktsür. Tsüngremibo asenok lenji alu, paibo asenok den intimate relationship yanglu, saka asenokibo pa asoshi yongyaba mali. Tenüngsang Ken 42 tukong 1 nungdo, mesü ayongtsü yongyaba ama, ni na asoshi yongyar O Kibuba ta Davidi ashiba ama, asenok dak iba teyongyaba kenyongi mali. Züza aliba Christian taküm asüba agi, Tsüngremi mulungba ama meliteter, pa den mulung putepa mejajateter. Tasembuba nung, Tsüngrem toktsür temenen den jabu-jariba, temenen den nükdakbangdangba ajanga, Tsüngrem nungi asenok pela aor. Tsüngrem den mulung putepa jajatsü asoshi, temenen tokjang, temulung meyipang, pei menen asoshi tatok nangzükang, taküm den jangja yuang, aser ochishia liang. Tanü alima ajungba nung, taküm, kibong, lokti asem den shir. Asenokbo sentepi teti aoba taküm ka anogoshia sarasademer, saka na aser ner kibongbo asen den shiba pur rongnungji metenra. Koda tesasa asütsü, tamapur tesa asütsü ta ashiba to ataloktsüogo. Tatem sayur shiner, kechiba ainkartem ajanga Tsüngremi mulungbaji metetdaktsü? Ainkartem ajanga Tsüngremi mulungba jungkai adoka sayuba nükjidongji kechi? Amaba purtem, Amos tapu 3 nükjidongji, Tsüngremi sembaba agi masü, saka pai meimba purtem merenshir aser metongshitsür ta angur. Meimchirtem mejungi liaka, aser Tsüngrem anema inyakaka, temerenshi arutsü alibaja, ar sangoktsür külen ta temerenshi yoker. Amangba purtem, asenok dangi asen menen asoshi temerenshi arutsü ta ashibaji osang tamajung ama masü, saka osang tajung ama agizükang. Ninive yimti nüburtemi anemsü abener lomia temulung meyipa ajanga temerenshi agintsü. Asen nüburtem, asen lima, ochimashi menen asoshi mangyima sarasademdi. aser asen denshi mapa inyakyim ka, temelenshi liba liru tenzükti ta ni ayongzüker. Tsüngremi na temoatsüba taküm südakjangma.